mite jong WhatsApp group sem kitet thouvin thusoh jouse la kibang. Reserve forest hi jing jing. Ajing le thusoh dang hung kikap lut tante ti le. A headline a reserve forest hi jing. Kachim in kachim lut sui. Lupmun a WhatsApp khoi puma nampi galsat ngen koima la akeng chut khao hit ga a kipat doh ngap lou. Hita lupmun a nampi gal isat jeh uva refugee kisat doh toh, reserve forest kisat doh toh, wildlife sanctuary kisat doh toh, wetland kisat doh toh, kilap bel sel nau hi. Tua jong lupmun a nampi gal hiti sah peh u le second Black Day in kisah doh va diu ta hi. Naote ni kathusei Pathen kingai ham ta. Tua potdoh pang chu mi lungneo hija, a in alou dalha hoilang jon kisa ham. Hitia i in ilou idalha le mi gam kakem ipe ti ngai hi kihetdoh lou ham. Lhoh neilou. Kium khenkhen a mi toh kidinpe ding golou. Ai aku a, ahan jou lou le thing toh suhnu a kigoi pha ding mai chu pi ba kisei ding ham. Hello. Nangpa, kinepna ding abei hile. Hoilang ipi kinepna ding nagahol a, ahom kim ngen nan kimu hita. Phaicham toh kinai a kachen le, wetland a nacheng e eitiuvin. Molsang jep jep, thing le songlitna jep jep ma kachen le, Meitei te laihouna toh ana kinai kha kit in. Protected area a nacheng e eiti kit uvin. Agamla lang ju le va ham din bou kijahna langa kachen le, Wildlife Sanctuary a nacheng e eiti kit uvin. Kalho kinotdoh te, nang le naphat phat hinam. Ipi hile hungin Chief Association lamkai ho koma kache hite. Amaho bouvin boina sulam thei pen inte. Hinge, gache ngot te ba.